Uh, selamat lemai menyadi. Jadi diatu aku uh, nitihka entua aku ngagai uh, kebun limau. Rumah din belakang nyin rumah. Lalu tu rumah sida ipar aku. Ya ke uh, dua tingkat tu lagi kita meda au uh, rumah ipar aku. Jadi aku diatu ka ngagai uhh kebun limau endur entua aku selalu uhh gawa lebuh maya iya enda nangkap ikan iya sigi din tau uhh tu mih gaya kebun limau entua aku menyadi kita meda uhh iya ke belakang kin tadi aku bejalai ari pun nyin nyin langkau entua aku lalu diatu aku uhh Terus kitu ah kita meda luas. Nyadi entua aku ba tisi nyin. Aram kitai ngagai akin. Ditu ah manah amat endur uh, mito ketam. Nama apai? Au, tu uh, buah limau uh, steady amat madi. Bisi udah ulih gumpul tu apai? Ah. Dia bisi udah ngumpul-ngumpul? Dia bisi udah ngumpul buah limau? Tu ah nya. Buah limau tu. Steady amat fresh ari uh, pun limau. Steady. Uh, ya benuang nyebur rumput ba pun limau. Enti maya ai besai tu tama ai magang-magang dikitu kia pen tama ai munyi ku aku nyamai endur mito ketam diatu nah nemu suba mayuh ketam adi niang ipar aku suba selalu ngetan pito ketam ditu entua aku uhh iya benung uhh galah ke rumput. Ari sepiak nyin kita meda kebun nya. Enti ba menua kami dulu din madi nan tu ka idup uhh limau enda sama engka tanah enda sama baka tanah menua ili. Ditu tanah menua ili. Ok uhh enti aku nurun ke baruh kia sigi melutak selipa aku ke baruh kia. Sangka aku, sangka aku nangkap ikan ita dapai. Meda perau nadai parking ba dia, dia. Enda ulih nangkap ikan ditu ai besai. Nadai pukat agi. Oh. Lama udah enda nangkap uhh udah dijual pukat suba sigi nangkap ikan entua aku nangkap ikan uhh ngiga jelu aku muka selipar madi aku nurun ke baruh hah terun jam kaki kitai wai enda ok kita meda oh kaki puh ha ufuh ih. Licin, licin. Au licin kitu. Nama udah sembur racun limau nya pai? Ha? Udah sembur racun di pun limau nadai. Nadai. Enda ah ulih ulih tarit empa dia nih. Okey. Aku uh, aku makai limau sigi madi kita meda aku makai limau sigi. Au. Uh, aku engkah kamera ditu. Ah, nya ya cun. Hmm. Tu ba atas nya nya kita meda limau tu. Ha. Oh, limau mentangor. Tu limau mentangor tu madi. Boleh tahan tu. Ah. Limau mentangor. Uh, steady. Aku engkah ah kamera tu. Aku ngulih ka limau mentangor tu. Tu aja. Bar wah tu. Ah, tu. Aku makai limau mentangor. Uh. Aku ngambi enggal kitai au, ngambi ka kita meda aku terang. Aku duduk makai limau mentangor. Uh, nyu ke atas ke baruh kamera kitai ne guys. Tu ya madi. Ah. Uh, limau tu enti ba menua kami dulu din enggai nyadi apai. Amat iya tanah bukit enggai nyadi. Enggai nyadi. Enggai, udah kala nguji. Wah, indai ku udah nanam. Enggai nyadi. Enda baka tanah ili tu. Enda nemu ka sum iya kini. Ka chara nyaga iya ngibun iya. Hmm. Play mali. Steady. Limau. Tu limau betanggur berapa macam limau tanam di ditu pai? Tiga macam. Tiga macam. Limau bentanggur, limau susu, ha, limau madu. Limau madu. Serius tadi. Diatu limau tu bisi rega meli pasar. Agi mit buah. Au agi mit keda. Tu limau bintango tu. Sapa ke datai ke daro ti ka meli limau ngagai entua aku kitu ba uhh jalai Kampung Pancur. Ah. Nya belakang tu aja empu limau madik nyin nge. Au tu aku belakang dia. Aku baru datai lemai tu terus ke kebun limau. Lama aku enda kitu. Dua taun lebih dua kali tu baru Cina nadai kitu ke daro. Laban jemah covid tu. Hmm. Tu madi parit tu. Alu terus ngagai ai daro kin. Datai ba uh, sungai ke tunjuk ke aku ba tisi rumah sida entua aku udah nya alu terus tembus ngagai Sungai Daro menya napa eh? Sungai Daro. Oh, Sungai Daro. Terus tembus ke Sungai Daro. Sungai Besai. Au. Ari Sungai Daro iya bepati ba Sungai Rajang, Batang Rajang. Hmm. Entua aku nemu jaku Iban. Ah. Agi rindu bemain ba uh, ba endur kebun limau tu madi. Steady amat. Tawas. Kebun limau. Eh, aku main kayak. hmm. Enti suba ai besai nya ngetan pinto ketam ditu. Datai masuk ketam ditu. Diatu nyu nadai entu napai. Bisi ge ya. Bisi ke siko dua. Siko dua bisi. Ya. Nyin limau, nyin limau susu. Nyin. Peda kita limau tu uh, limau limau mentango tu tadi nyin limau susu. Kita meda madi kita uh, kita ka nemu limau susu nya. Limau susu tu kenyang makai sigi kenyang. Tu limau susu. Ah. Tu. Ha. Sigi aja dempa sigi kenyang. Enti udah dais eh steady. Tu. Ba tangkai. Ba tangkai tumpai entu mansau. Ti udah mansau ya. Lama agi ya seminggu agi mansau nya. Seminggu agi ni. Kira seminggu agi ulih uh, ulih dambi ya menjadi. Ulih dah nya. Ya nadai. Semangat. Ha. Siti dua aja. Ya. Bu. Agi ulih milih na pai. Ulih pilih. Enti seminggu agi dah ulih ya. Ulih pilih. Seminggu agi boleh pilih mimit pakai makai siti dua. Ya. Baru ambil aku nak empai lama. Sayau endar limau nyin bisi labuh. Nya kena pantuknya. Kena indu utai. Kita macit enda boleh. Oh. Kena ujan magang. Oh. Ai besai. Okey. Licin. Tau nya meh. Enti uh, ditu maya ai besai nya madi. Oh nadai ulih titi di ditu ti ai besai. Kita meda paya tu licin tu ditu. Uh. Luas kin ke belakang. Hmm, ngam. Mupuk dulu kitai ari kebun limau. Ah tu meh gaya kebun limau uh, entua aku madi. Aku uh, lama amat enda kitu munyi ku aku. Suba selalu aku kitu. Nya siti kuning nya. Nya nya. Nya. Siti kuning nya. Nama nama labuh yang tadi pai? Nya. Agi ada bedau nya. Boleh yeah. baik nya. Baik ah, baik empa kitai. Baik. Tu susu tu. Limau susu. Enda sama bansa daun nya pai. Lain lagi ni. Siti-siti daun nya. Ah, Dah ada tahu. Dah ada tahu daun nya. Tu betangur. Betangur tu. Ah. Enda sama guys tu hari udah lemai. Kenuai apai mupuk dulu. Ah uh, ila aku mai kitai uh, minto ketam ditu. Kita meda video aku minto ketam. Tang nak nemu nemu nya pinto agi manah kini dia. Lama udah ndak kena ipar suba rajin yang. Abang suba. Abang aku ipar ku ketuai. Ya rajin minto ketam ti kami pulai tahun baru Cina. Pulai ujung tahun ke tu nemu ai ai besai ya segi uh, ka amat ya menyadi. Ya, udah baik ya pulai semua. Hah? Udah baik ya pulai. Ya. Nadai agi. Oh amatnya ngau ya. Nya orang ke segi selalu minto ketam. Ah, begitu meh gaya kebun limau tu madi. Ah, kita meda. Tu gaya kebun limau tu aku. Okey. Ha. Kaki tu nya paya. Kaki. Aku datai din lagi bisi paip din. Pulai. Au. Bisi paip din. Oh, cuci kaki. Nya aku meda Enda berati ke perau ke udah tarit ke atas. Kumbai aku ngiga ikan. Iya gaga baru dalam nya. Ba ba dalam ah? Gaga di peti baru nya. Ah. Tempat ikan. Ya laban nya laban nya fiber da menyadi endur engkah ikan semua utai peti ba entang perau ka gaga baru. Okey. Kitai. Baru berhenti taun tu. Ah. Baru taun tu apai ku. Ya. Ya. Okey. Aku ngiga paip dulu mandi ka masuk kaki. Ambi nyamai aku masuk ke selipar aku tu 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 paip. Rindu ga uh, ba kebun. Nama di tu ai kitai. Uh. Kita meda aku bebasu au aku engkah uh, telefon ditu ambi kita meda aku bebasu. Hmm. Ha? Bisi delete dan pai? Okey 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 delete nyin. Oh. Okey okey. Ah. Uh. Pulai dulu madi. Kami dua apai ko pulai. Tu meh kebun limau gaya nya jalai niti nya. Ti tu sigi chun jalai tu ah kita meda jalai au. Ku nengau jalai ke mekua. Hmm. Ya. Buah siti nyin. Sayau amat uh, pun siti nyin labuh. Ai besai. Ti ai uh, enda besai nya mai. Endur ngadu ke semua utai. Munyi kurang segi bekenya meh. Menyadi semua utai ke ditanam utai ditupi ukai semuti uhh limau lada mega bisi iya ulih sakit sawit utai ditupi kitai manuk babi mega nemu sakit semua macam utai uhh tu paip ulih endur aku betuchi madi kita meda aku nuchi kaki ditu lagi au okay. Uh, dua igi aja. Dua igi, dua igi aja. Aduh. Labuh. Okey. Sekejap madi. Ambil kita dalam dah. Au. Mai apai. Baru kena ambil aku sampai lama. Dua tiga hari aja. Au ah. Dah nemu kita ikat pula. Nak ya labuh-labuh aja. Lama udah nak nak pulai. Yang nanya main nak pulai. Oi. Tidak, saya ikut bapak tuh pergi kebun. Lama sudah tidak tengok kebun. Naik nya. Orang ni Saya ambil video. Sudah tutup tadi kah? Ya. Oh. Lama itu tadi ada troli masuk parit. Ah, masuk parit? Ya, dekat jalan Tulai sana tadi. Ah. Troli masuk parit. Ah, peri oke. Okay. Lurus jalan. Peri oke. Okay. Cun, ngam. Cuma itulah. Enti nadai sida nya ngachau tadi tumu agi datai. Okey madi kami duai apai udah tembu aku uhh ngelawai agai kebun limau tadi. Nya alai nya meh gaya kebun limau entua aku di Garo. Okey bye bye semua. Okey.